Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 30 tarík Epril 2025, buidbar. Duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor. Ehón ehón zalem terrorist Mog bagi Arkanor mazé Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol asé dé hítararoré lagatar gorí zadde zulumor mutallek. Aijjar foila hóbor óilde, zalem terrorist Mog bagiye giyói dé háilla raitor 8 baze dé tunor mazé Mongdur uttor dhákottú asé dé Cuezar elaka Gungafarar mazé diyán Rohingyar gór oindora di zolai sái gorí felaiyé. Military Council loiyaré taallukat asé hoi jútha ilzam diyaré. Ehón ar ehón e zalem Mog bagir karfiu lagai asé. Karfir thaimor mazé zolai diyé dé Gungafarar Sadek íbar gór dui thala, yar baade arekkán gór arekzonor, yíano ek thala. Ar gór hín Mog bagiye séngorí raikké buli hoiyaré order diya asé, yíanolla manúic dhoore nozaitó ar notákito. Ar Mog bagiye 4:15ttu 4 baze fán foijjonto karfi lagai diyaré fura rait Mog bagiye zendilla mone hoó héndilla goré. Manúic ókkol dhoore niyola gola gorí nofaré, 4 baze karfi asé dé hétolla. Héndilla thaimor mazé e zalem terrorist Mog bagiye zendilla mone hoó héndilla Rohingya ókkoloré kotol am, zulum, yar fore don doulot nuksan gorá óite ehón foijjonto fottí segene segene hás gorí Mongdur atarafot ar thoónor elakat héndilla Busidongor mazé gorát asé dé yían groundor report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Fúañti fúañti sirif héndilla séngorí raikké dé gór 100 foijjonto asé dé asé. Disemboror 8 tarík 2024 lóti Mongdur thoónottú ar Busidongottú Military Council hókumot uçí zai baade lótiyaré ehón furafuri Mog bagir hátor mazé kontrol. Yar baade Mog bagi ehón Mongdu Busidongoré nuwa gorí banaibálla hoiyaré ze zulum ókkol asé dé Rohingya ókkolor uore gorér, hín baade ar dhákottú far haçi rasta gorá óite ar rasta asé dé hínoré nuwa gorí bañdá óite, iín endilla gorí mehénnot ókkol Mog bagiye Rohingyar áta gorá far dóri nizai, kúli nizai, oiya noiya jútha ilzam diyaré manúic ókkoloré zobordosti ham gorá fadde. Endilla goromot óite uaicca tiricca, motolob, ar ze Rohingya ókkoloré fura din ham gorá, ítarar sirif ek dinor mazé e hottó hána tinnúa cuñça, ar endilla súari tinnúa, iín diyaré baade manúic ókkoloré endilla gorí mehénnot duk gorá dedde, zendilla duniyar mazé honó misal nái. Gelde 70-80 bosór lótiyaré Bormar Military Council hókumote Rohingya ókkolor uore zendilla monsuba banai kúli diye óite, endilla oinno oinno zetodilla zulum asé, yáttu aró 10 dhabol beci ehón e zalem Mog bagiye Rohingya ókkolor uore gorédde yían. Ar hás gorí ze manúic ókkol yar agottú Military Council zeéñtte zargói héeñtte oiya noiya jútha ilzam diyaré Rohingya ókkol beca beci dóri raikké dé asé, hás gorí Mongdu Busidongor jowan fuain ókkol, endilla alem ulama ókkol, ar endilla student ókkol, híinoré endilla gorí zulum gorádde, motolob rastagát bañdá óite ar Mog bagir gáñthi ókkol, taráttu zendilla ziyót estemal gorá forer, endilla Rohingya ókkoloré gorér. Yíanor uore hás gorí groundor local report Rohingya ókkole hoódde, ze manúic ókkoloré gireftar goré, íba zibá óibou goi, kanuni tor uore hítararé insáni hók hísafe endilla soluk gorá foré, ar hítarar awaz ókkol duniyar mazé endilla human right, insaniyotor dhai ókkol asé, hítarar zoriya manúic ínoré riha goríbolla ar manúic ínor moddima solaibólla buliyaré endilla hár decór mazé, hár kanunor mazé asé. Mogor ze Ruáingga ókkolóre ehón e zalem Mog bagiye dóriyaré zinda raikké dé sirif ham goráibolla, ar ziín ziín taráttu rakíto mone nohó híinoré endilla fúañti fúañti cóhid goríyaré lapata gorí háñzai felér. Endilla hálotor mazé honó Ruáinggar lidar, ekthibis Duniyar mazé asé dé taalim yafta endilla baár decót Ruáingga ókkol asé dé inottú honó forók noforér. Hétolla Allah tabarak wa taalaye kessú thaim fore beggúlunore eddilla gorí féle, zendilla ehón hás gorí baár decót asé dé Ruáingga ókkolor haalot, ek ek decór mazé ek ek musibot ókkol, endilla musibot zendilla Arkanor mazé 2012, 2017 mazé Ruáingga maa boináin ókkolor uore e zalem Mog Bormaye zulum goijjé dé thaimor mazé todde hítarare modot goríbolla báiffe dua goríbolla foijjonto fursot nofa. Aijja fura duniyar mazé asé dé Ruáinggar haalot hondilla. Hétolla insánor nozoriya, niyot, amal mutabek Allaye héndilla bortau goré, zendilla ehón onora añára Ruáingga zatir uore ór muúntu zaiyaré endilla ekkán noubot haalot aái zaibogói dé, sirif afsus, endilla kén goillám diya, endilla kén óilo diya, e haalotor mazé beggúlun fori zaiyum boi. Yar baade kessú goríbar notákibou ar. Hétolla ze manúic ókkolottu hók fúnibolla, hók hoibólla bóliyaré taakot notáke, manúic ín loiyaré behes goríyaré honó fáida notáke. Kiyólla manúic íne nizor goltir sáñza foijjonto tuáñre dibou, kosúri yó tuáñre bazaibou. Hétolla maincór borbadir cúru óde sirif mukles hók manúicor uore munafiki goré, hétte maincólla endilla ekkán borbadi zowal aái zagói, ziyánot onora añára Ruáingga zati beggúlun mubtala así. Kiyólla duniyar mazé ehón Ruáingga koumor bútore endilla ekkán haalot ógiyé goi dé, kiyólla endilla musibot óiye dé, ar kiyólla endilla dukkót así dé, muúntu ki óibo dé, haalot ki soler dé, honikké hoi nofaré. Motolob, katele kún goijjé dé hítare, kiyólla kún goijjé dé yían katele hoi nofaré. Ar ekzonoré gail dedde hían, kiyólla gail dedde yían hoi nofaré. Endilla ekkán robbot ógiyé goi dé somajor bútore, ekzone ar ekzonoré zulum gorá, yían fohór, yían kamiyabi, yían ekkán bahaduri héng hoiyaré estemal gorér. Yar baade arekkán bicí zoruri hóbor, ehón hás gorí Mongdur elakar mazé Ruáingga ókkolóre aza goittí endilla pawonti diyé dé zalem terrorist Mog bagiye, zendilla manúic ókkol góttu niyóli nofarér, ar hás gorí ekkán sáni sára, gíra sára, kúla asmanor tole ziyól zendilla, héndilla mukammal pawonti diyaré e zalem terrorist Mog bagiye kessú Mongdur atarafot ar Mongdur thonot asé dé Ruáingga ókkol, endilla Búsdongot asé dé Ruáingga ókkol, iínoré endilla hálotor mazé raikké. Edda hottú búka piyasa, ar edda hottú musibot perecani, ar edda hottú 24 gónda e zalem terrorist Mog bagiye zulum gorá, kotole am gorá, ar endilla dhoilla dhoilla torika loiyaré pawonti diya. Ehón hás gorí Mog bagiye banaiyé dé ULA siyasi parti hoiyaré ibár zoriya Ruáingga ókkolóre endilla gorí pawonti, endilla gorí zulum, endilla goríyaré kotole am gorédde ziín daháiyo nozar. Eçé bútore hás gorí zaga zaga thaime thaime endilla Ruáinggar freedom fighter adde Mog bagir dormiyanor mazé ziín larái mukabela ókkol sole, iínor ilzam di dóñk di zulum ókkol gorér. Ar goto hailla yó e zalem Mog bagiye zaga zaga mitin ókkol goríyaré Ruáingga ókkolóre dhaikké dé asé, dhakiyaré baade hoódde, honikké zodi Ruáinggar freedom fighter eriyat zagar mazé aiccé dé óile fouron hóbor diba Mog bagiré. Ar honikké taráre modot nogoríba, dola noóiba, én hoiyó dómki diyé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.